Sabâb mon ta' senneng, èsa'-paksa'aghi, todus è jhâlân dhâng-kadhâng. Èajhâk bân sè binè', "Saporana ko', kè' tabu'." Todus è bâso rè. Lah, mon la nga' rè kan la ta' patè senneng odi'. Lah, dâ' remma carana, mon nyarè jhudhu, li jamaliha, nyarè sè ghâghâ, walaupun ghântheng, soghâ bân raddhin subjektif. Ganteng menurut mereka, belum tentu menurut kita. Ganteng menurut kita, ta' tanto ka rèng laèn. Sè bhâghus sapa? Iyâ, abâ'na dhibi' sè nyarè, karna bâ'na sè ngangghuy. Bâdâ, orèng kan ta' padâ, sè senneng sè loncong èlongnga. Ghulâ tanya santrè, 100 orèng santrè binè' saya beri kuesioner untuk pertanyaan-pertanyaan, bâ'na mon nyarè jhudhu, terro sè loncong èlong apa enjâ'? Apa terro sè pèssè? Apa terro sè konèng? Apa terro sè potè? Catat, ada pertanyaan-pertanyaannya. Jhâ' ta' padâ nèka karakter orèng. Bâdâ sè nyatet engko' terro sè loncong èlong, arapa? Mon èabâs soghâ. Dhâddhi penting abâsna berarti. Bâdâ sè ngoca', "Mon ghulâ terro sè pèssè, Kèyaè, sè cè' terkeppè." Arapa? Mon nyèyom, nalket ongghu ka'dissa' Kèyaè, ko. Berarti penting ciomna berarti. Artèna apa? Ta' padâ, jhâ', karakter orèng. Kenapa ndak sama? Allah yang menciptakan. Mangkana paju ka kabbhi orèng. Karena karakter manusia per orang tidak sama. Lah, sè bhender dâ' remma, li jamaliha, menurut dirinya. Yang kedua, li maliha, karena harta bendanya. Kenapa? Hidup butuh biaya. Can sapa soghi ta' penting. Karena lako abâ', jhâ' ghâbây du'a malolo. Kanjeng Nabi mengajarkan kita usaha. Rasulullah berniaga. Rasulullah adhâghâng, ngala' kaèn ka Sayyidah Khadijah. Ini Rasul yang andai saja beliau berkehendak, sebagian gunung di Mekah akan jadi emas atas kuasa Allah, Kanjeng Nabi tak kosokan. Dia mengajarin bekerja dan usaha, ngala' kaèn, adhâghâng. Tapi Muhammad dikenal Al-Amin, jujur. Karena mereka kalau berdagang mon Kanjeng Nabi, èpapeddhâng bân modal, Pak. Nèka gaya Rasulullah berdagang. Mon ngala' kaèn ka Sayyidah Khadijah, berapa? 5 riyal. Jualna Kanjeng Nabi, bagus gaya jualnya. "Berapa kau jual barang ini, Muhammad?" "Saya ngambil harga net dasarnya 5 riyal." "Jual berapa bân bâ'na?" "Terserah, yang penting aku kasih hasil." Ghâghâ Kanjeng Nabi, "6 riyal ya." "Alhamdulillah, barakallah wa yubarik alaik." Dâ' iyâ, dhâddhi adântè' Kanjeng Nabi kabbhi, Pak. Makè la bânnya' dhâghâng. Kenapa? Yang jujur Muhammad, tè' kadâ'. Ko adântè' Muhammad bhâi mana dhâghâng rè. Orèng Bringinan compo' ghulâ. Sarong èpètampè, pakènè'. Orèng rekening 35, bâjâl 300. Iyâ bhender paju makè nèng sakalèyan, kèng tako' sè bâli polè. Artèna apa? Notop rejekkèna dhibi' mon carpa' ka abâ' nèko. Iya, sekali hasil, tapi kedua kalinya dia telah menutup jalannya sendiri untuk kemudian bisa berhubungan dengan masyarakat. Bâ'na pajujur, ya. Mon lè berri', ya berri', ta' osa ta-mènta polè apa. Kecuali misalnya bâ'na jhâ' lè berri', dâ' remma, Lè', mampu, Lè', silahkan. Enjâ' maksud. Bânnè dhâghângan, Dina. Bâ'na la marè majâr polana. Mahar sudah disiapkan, sudah diberikan. Lah, nèka para rabu sadhâjâ. Sè nomer tello', napa? Li nasabiha, nasab penting. Abâs rèng towana. Yang dimaksud di situ apa? Nasab orèng ahli ibadah enjâ'. Orèng bhâghus ka tatangghâ apa enjâ'. Kenapa? Karena terkadang karakter ini turun ke anak. Bhâsa-bhâsa ghighhi kadâ'. Ca'an, mon paor ya ghâgghâr, ta' jhâu dâri bhungkana. Ya, perihal misal teppa' ka sè bhâjâng, ya ta' paham. Tapi sè jelas kayaknya begitu. Berhati-hatilah di dalam mencari jodoh. Fazfar bidzatiddin, cuma yang paling bagus apa? Agamanya harus sama. Kenapa? Ta' bisa mon mangkèn, Pak. Akabin pas beda agama nèka ta' bisa. Kenapa? Penentuannya nanti pada saat melangsungkan akdun nikah. Kalau mereka di luar Islam, pasti di catatan sipil. Kalau mereka Muslim, pastilah di KUA, kantor urusan agama. Kenapa? Saat kawin, pastilah akan nampak apa agamanya. Ngomong-ngomong, Pak, urusan kecerdasan otak. Enga' napa soghina orèng sè andi' perusahaan Google? Maaf, Pak. Enga' apa soghina orèng sè andi' perusahaan Google? Dan ini ada di Amerika, loh, Pak. Ma' ta' rèng dinna' sè aghâbây Google. Orèng acabisâ ka kèyaè, Pak. Ca'-oca'an 100 ghi' bâk-berrâ'. Tapi ingat, bârâmpa triliun bân arè orang yang beli paket data setiap hari. Nyombang ka masjid 20, èman, Pak. Ècapo' Google 20, 50, 100, èrus-durus, Pak. Hanya untuk YouTube itu. Acabis ka Google bân arè, Pak. Orèng bârâmpa triliun bân arè sè maso'. Mènta apa ka Google? Macam-macam tebu seluruh dunia. Ghâmbhâr tebu malolo. Macam-macam cabbhi rawit, sih, mon teppa' ka sè jârèya. Macam-macam bokong internasional. Montong sè kalowar kabbhi, Pak. Enjâ' mator pènter ghâllu Google. Lanjâ' maksod engko', ini data nèka enga' sè sadhunnya bâdâ nèka ka'anto. Tapi dengan lengkapnya data seperti itu, Duh, ma' sampèyan pas andi' perusahaanna, Pak. Jhâ' adhâghâng konter bhâi. Adhâghâng pulsa bi' soghi. Ghulâ andi' kanca nyamana Hendra, Mahfud nèka onèng. Sabbhân dhâghâng satè, tageppok è Malang bân ghulâ. Cabis ka ghulâ. Ghulâ teppa'na ngèrèm ana' cabis Malang. "Dari mana?" "Dari Madura, Yai." "Madura mana?" "Pamekasan." "Sama istri, Yai, mohon doanya, Yai." Terro parèng nemmo lako, yâ. Bârâ kan la kalakowan, dhâghâng satè. Yang lebih bagus lagi, Yai. Duwâ' napa? Atar daftar ghânèka èkala' bân Telkom. Marè dâri Telkom, pon bânnya' tao persoalan ghânèka mangkèn menjadi distributor XL, Telkomsel, se-Madura. Dhâddhi Madura, HP, napa nyamana? Pulsa, ghânèka sè neggu', se-Madura. Asalnya modalnya ngènjhâm ka ghulâ, Pak, nèng 4 juta, Pak. Terus berkembang, Bân arè ro, sè mellè, anu, iyâ, bâ sè dâteng 20.000 orèng, bân arè ro, sè mellè pulsa. Lebbiyân bân pom bensin manèka, Pak. Mon pom bensin kan nampa', Pak. Manèka enten, neng lembeng kono. Ghun, Pak, nganu HP, bânnya', komputer-komputer. Setiap orang Madura mau beli pulsa, ka ghânèka. Mangkèn, Pak, mangkèn, bân 5 arè, dia pastè pon mellè pulsa 8 miliar setiap 5 hari. Apalagi menjelang tahun baru, nelpon ka ghulâ, "Terro ènjhâman pèssè abdhina, Kèyaè." "Berapa?" "Tahun baru, ntar lagi kami butuh 20 miliar 3 hari, Kèyaè." Tompes pulsa nèka, Pak, tahun baru, Pak. Bân sèttong pulsa, 20.000, 100 hasil. Malè sè 100.000, iyâ 100. Kalè bârâmpa èbu orèng bân arè. Mangkèn soghina orèng Madhurâ, Pak. Mobil-mobilnya ada Fortuner, Pajero, semua mobil ada itu. Kenapa? Karena memang dia hasilnya setiap dihitung per 5 hari, 80 juta. Ju'-toju' gini. Bân 8 arè. Sabulân, wah, atosan juta. Kenapa? Cerdas. Iyâ, Na'? Mangkana mon andi' pèkkèran, jhâ' lemah. Mon terro aghâbâyâ sè ghâghâ, mobil, mesin otomotif, pèkkèr, dâ' remma cara menggerakkan roda. Yang kekuatannya diukur dengan kuda. Terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin, Strada. Sekali jual, 500 juta. Ada yang berbentuk Kijang, Innova, ada Fortuner. Wuh, kobâsa mon nga' ghâbây tello'an samiliar satengnga, jo. Kan jhâ' her-dâher andi' cita-cita dhâddhi tokang tèmbel ban. Bilâ sè soghi, mara? Vulkanisir. Toju', Pak, ko-roko'an. Samènggu dâ' rèng leddhu, Pak. Kopina sè ghemmet dâ' sakalè. Cerdas kèya. Dâ' remma carana maleddhu ban, dâ'. Ban sè kèyaè nèko tèngghu. Oh, pako okoran nga' rèya rè berarti mon sè leddhu. Mellè ka toko bangonan, palè' pako, tabur, Pak. Bânnya' sè leddhu. Èrè lako kèya, Na', tapè korang bhâghus. Colo' rè, Na', bisa ollè pèssè, Na'. Colo' nèka, anyanyi. Coba bayangkan. Bânnè ghun, Pak, dhâddhi kèyaè malolo. Saya lihat kemarin ketemu dengan Reni. Berapa Reni diundang? 7,5 juta. Nazar kemarin, Iyad Bustami. Di mana, Kiai? Di Jember. Saya tanya, "Berapa?" 400 juta. Enam lagu loh, Pak. Suara-suara yang terbaik bisa mendapatkan uang. Krisdayanti 600 juta. Yang paling mahal sekarang siapa? Syahrini, tiga lagu, 900 juta. Dhep-kèdhepna rowa sè larang Syahrini. Maju mundur, cantik, cantik. Adâ' makè songkon kèya ngep-nongngep ta' tokaron ngabâssaghi. Colo' rèya, ta' bisa dhâddhi penyanyi. Adhu, koni. Bâdâ rèng nyolo cèthak, serop, bârâs. Ollè ca'-oca'an 5.000. Ollè 3 arè, nyolo polè. Korang mandhi nèka, Kè. Bos, jhâ' nèng 5.000. 50, bisa 2 bulân ta' kèra sakè'. Si. Yoncek, Pak, ya, 5 juta, Kè. Sè pentèng ta' sakè'an polè. Trakadhi, Pak. Stroke, èlang, Pak, bhânthak cèthagghâ ghâmma. Tompes ta' sakè'an cèthak, Pak. Jhâ' la tadâ' cèthak, Pak, kèrè bhâdhân ka bârâ' ka tèmor. Tapè, lesan-lesan yang bisa memberikan manfaat kepada orang lain, arèya na' bisa ollè pèssè. Mangkana bân usaha. Arè adu'aaghin bâ'ân kabbhi. Moghâ-moghâ èparèngana hasèl usahana. Marè jârèya terro dhuli andi' ana'. Carana, ghârâp. Molaè dhâggi', sènga', jhâ' ganggu. Carana, Cong, mon terro sè istiqomah, na', bâdâ duwâna. Ngala' wudu kadâ'. Dhâddhi sè binè' kèdingngaghi, Ika, mon sè empèyan polè bu'-ebu', sè por-dâpor. Mon sè lakè' pona polong bân empèyan tanya'aghi, "Kak, udah punya wudu enggak?" Gitu. Ngala' wudu sè lakè', "Sholat dulu, Kak, dua rakaat." Bagus mon terro andi' ana' sè ghâghâ. Marè sholat dua rakaat, Yasin, Kak, tello kalè, Kak. Terros Tabarok, Kak, du kalè. Can sè lakè', "Bilâ kok sè berri'na bân-bân, Lè'?" Bocah terro andi' ana' sè istiqomah. Terra kadhâ' ghâghâ, Pak. Ta' ghâmpang andi' ana' sè ghâghâ. Iyâ, palèng enjâ', na', mon bân jhâ' la ta' tao du'a Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Ta' bisa, ya bismillah bhâi. Kor la duwâ, lho. Ta' tao, bis. Batek bis marè, Pak. Insyaallah mon kalowar dhâddhi ana' dhâddhi sopir bis jurusan Situbondo, Madhurâ jiyâ, pas bis jiyâ. Adâna, na', mon andi' ana'. Ebhu' dhâ' iyâ, mon ngemban ana' pabânnya' maca sholawat. Tegghu' ana' sholawatèn, "Ya Rasulullah, salamun alaik." Panyaman, "Ya rafi'a sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." Diwal karami. Ma' ngèdhâ ana', sot-kosot, ter dâpa' ka Mekkah. Èkosot, èco'-penco', èlong ana' bân ebhu', na', ter nyabis ka Rasulullah paghi' bân na'. Ngelkel ebhu' nangès, Pak. Ngelocor aèng mata. Cukuplah ibu, na', yang ta' nyampe Mekkah, na'. Wah, nangès. Kop-cokop engko', na', sè ta' dâpa'. Paha lonca' eppa'na kèya, engko' polè sè ta' dâpa'. Oh iyâ, jhât padâ ta' dâpa' engko' bân-bân. Nangès kèya, eppa'na nangès kèya. Sot-ngosot ka ana'na, "Ya Rabbana, ya Rabbana." Nangès kèya eppa'na, "Betul, Na', betul kata ibumu, Na'. Ko' jhât ta' dâpa', ta' dâpa' kèya ko' jhât. Ko' palèng jhâu ghân pacaron dhi' bârina. Abâli polè ko' ojhân, Na'." Dâ' iyâ, Jâng. Ta' nyanyi bhârâng-bhârâng sè ta' ghenna. Nada kata yang kurang baik jangan didendangkan di hadapan anak. Kenapa? Memori anak sangat peka. Pas ègoyang ana'. Èkoddhân bân ebhu' pas nyanyi. Jaran goyang. Arè mon la towa dhâggi' aghedder malolo. Jaran goyang. Jhâ' kènyanyi ka ana' mon ta' patè mapan. Ngala' sè mapan mon jhâ' nyanyi. Subhanallah. Walhamdulillah, wala ilaha illallah. Mesthèna, eppa'na bâ'na, Cong. Bâ'na è budina embu'na mon dhi' ana' padâ ghi. Ghu-tèngghu ana'na. Monyè kèya. Allah, Allah. Sampè' buk, buk, buk. Mon teng embu'na, Allah, ya Allah. Jhâ' ngèr-ngèr ka ana'na, kan ana'na ta' tao. Sala ngèdhâ ana'na. Koto'è embu'na, ngèdhâ, Lè', ngèdhâ. Dè'. Nyaot embu'na, "Sip, sip, ngèdhâ la, Ka'." Berarti mèrèya polè, dhuli sabâ' ro, la. Dâ' iyâ carana, Cong. Siya bâ'na ma' ta' tao. Abit, la. Terakhir, jhâmona, Na', ya. Mon 4 taon yang lalu, ghedhâng mosèng. Ghedhâng mosèng ro bisana. Tapè pidato taon-taon ini engko' laèn polè, Na'. Bâdâ tellor ajâm katè, Na'. Tellor ajâm katè rè ko' nèngghun neng kètab Jami' Hayawanil Kubra. Wa min khawasiha, salah satu rahasianya. Ma' pas ajâm katè, ma' ta' bânnya'. Ma' pas bânnè tellor sè rajâ, ma' sè kènè'. Salah satu rahasianya, ajâm katè nèka, Pak, kerrep pangantemma. Sè laèn ghi' ta' marè, jhâm katè' pèttong kalè pon ghu-lagghu. Dhâddhi san-mèsan ngarkar bân satèya. Ngala' tello'. Ganjil, Cong, yâ. Sia ongghu. Arè. Seppo-seppo rè polè, kèdingngaghi. 3 jhâm katè'. Tello'an, ganjil, lèma', pètto', 11, sampè' 21. Kènè' lho, Pak, kènè'. Ra'-mèra'na 3 jhâm katè'. 21 bighi' padâna tellor sèttong, mon ajhâb. Berri' santen, Bas. Patè, anyur. Tètèsèn aèng jhâi, kènga'è lho. Jhâi ro towap. Tapè harus 11, kotèkana 11. Nyapcap aèng jhâi 11. Tong, duwâ', tello', bitong. Coba bingung, bârâmpa la, bârâmpa rè la, bellu' awèto'. Pokokna kodhu 11. Sanga', 10, 11. Mon parlo bâdâ sè ngètong dâ' ghi kalkulator dâ'. Bârâmpa la, 11. Kodhu 11. Mon salaèn 11, batal, ta' bhâghus. Lah, mon la 11, totop, ghulek, Pak. Lakukan, na', selama seminggu du kalè. Rebbhu bân ngènom, Minggu malem bân ngènom. Lakukan. Ya Allah, pria punya selera. Sara'an bân ghâghâ' hitam, rè. Sè po-seppo mèkkèr, "Mellèyaghi ko' 3 jhâm katè', Pak." Iyâ la, maaf, Kèyaè. Iyâ la. Nga' rèya bhâi la. Ghulâ èpabâk lanjhâng, Pak. Nèka andi' nèka alako neng Malaysia tageppok. Pon abâliyâ ka Malaysia, polana ngèdhing ghulâ. Ghulâ dhâddhi ajunan, ghi langsung abâli polè ka Malaysia. Kan èpabâk lanjhâng, saporana sè rajâ. Termasuk jhughân sè Kalimantan ghulâ. Nah, ghulâ ka Kalimantan Tengah kemarin. Marèna Rejjeb ghulâ neng Kalimantan Barat. È ka'emma di Kabupaten Mempawah, kemudian di Kabupaten Melabu Raya, terakhir di Palangkaraya. Dialog interaktif dengan mahasiswa Universitas Hasanuddin di Palangkaraya bersama KH Abdul Malik Sanusi. Dhâddhi ghulâ mon pon ta' paju neng è Tapen, saya mencari pasaran lain di pulau-pulau lain. Iya. Ta' nganggur mon dâ' iyâ. Duh, palang. Pon, nga' nèka bhâi, terro jhâ' manfaata. Oke, saya ka'dinto bisaos, kurang lebih nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.